Insyaallah masih ko Oriana ngaka kalimutan na yuto din kaya baru ya tamu saja ganarpa markaz odi na sentral odi tam juga simila sabaya Marawi City bugyang kay Lanao del Sur so apkatimu-timutan si na isa ini dialuitan mo ang markas tanong insyaallah. Pagkabibiyan niyo ginawa niyo ading gagalimutan na iman ito na sabab ko ninyatan tanwaya suaswatan ko Allah nabiakang barakat ko Allah kaaya karina nabiakala bisa pulugo iman to na ada din lepas sumabura-uran naman kagay na kuburan-kuburan ugay nasukyaw mang kaya alungan ng salasa na teri mo Allah ta'ala sa mga panglitano na biya ka pangilaylay niya sa alungan pada isang puta mga tanda wa Allah subhanahu wa ta'ala api ayan ang galabok na langon na presidente sa dunia na usar ni rampan so langon no kagayra ng tamo na diran mapakati igrap pa orang long diran magagawbayran maron sa uran ugayin na siku Allah na miya kalubulubud ko Allah so kapakatargan yan ko orang na gusto kapakauranan yan ko orang na gusto kapakabagran yan ko unlo na gusto manan yan tadi na nagapakasilbi ako kagawin ako so kadadolo so pan saya manan yan na kaya barakat ang kay kalilimutan na miyang alimuso Allah sa piyakatidyan iman to manan yan na babarakat na boy mga urip no Allah mga baisik ko Islam sa kanwa mga bay na tanto kanwa pipiya-piya no Allah tatano diniway ang pinalamatan niyo ko Allah akiad na niyan rakanong mga bay pipiya-piya ang kanon niya na tanto paganayon akiya-pipiya niyan rakanong na udah kanu na dataw sa dunia kaya paganay taw sa dunia na suamatan wa Adam na sa kanyang buwa sa katao na yakya pa kadaklo amatan wa Adam yang babuwata yan ya pakad niyan sa bawata na kagyamini ganapon so inatan wa Hawa so ini punro na miya berembad sa mga manusia sa tamad din sa imanto ya pakadaklo tao sa jaga dunia so sa mano to nasir kanu ibsibab Allah kapakadaklo mga tao nauda kanu mga bayi nada tao sa dunia ikadua na sa kanu mga bayi sa kiyan na kanu Allah na sa kanu mababaloy pagpaka musawir si ko mga dadu kalamon ang mga nabi
napaledun at nakarumairan darupairan aku kamu sawin kira ayaku anabi ada banian menin darupa ulabi magatu sengibu nabi nasubu Isa di Maryam akagi Isa na mangudapan na tiyangan wallah subhanahu wa ta'ala na bamiyata Isa akapapantagan manguda na sabab samputo kambina sao o mga tao mga ratay kalabak na tiyangan wallahu ta'ala sekali nasisiman to sa tangan wallah Isa kaya kapag kasuyo Isa sampai dunia na may po emanan yan na bukit ng kaya dunia apakataling masu Isa nalangon atau sampai dunia na pakapag-Islam niya nabugtero niyang kiran ayun ako niyo to simba ako nabakor kano piyangin sa nasimba na ko akatiyan niya ako na turo na ako nabasak ni Tuhan kaya Tuhan na suwama diyanan kapan na akiyan na kano Allah bukian pipian niya terkan pada sakia pipian kano Allah na diyang kana na Quran na inisipay niya so surah betul sa suratul Nisa mana suratul Nisa na bandingan anak ukian bitira Allah ta'ala o mga bay sana mga bay niya mga kadniyan na yakarayag sa Allah sangka na surah so mga kabnariyo so mga kasiyo parpano so lamuan o so mga kalbihan niyo so mga pangkatan niyo na ino sa isang kanan suratul Nisa taman sa miyaad na mga tatandu mga inatan mga bay ayat na minibto ko surah na suratul Maryam sa manuto na mga tando to sa kaya pakatayar ka mo Allah subhanahu wa ta'ala ugoyin na sabab sangkara na tanto akadak la kaya pakatayar ka mo Allah na kailangan askano na manggalubok yun apala-palaya ka dun manan yan na maboleh bilang atau sampai dunia nasa purna yan nang bubaloy ka ng mga bayan lagi kusur daw guna kaya pakatayar ka ng Allah amay ka di ka nung maboleh mga bilang atau sampai dunia kilay niyo man to adiga dunia sa kaya kadakulan ko mga bayi na miya bire, miya tembang sira sa dunia. Kaya tembang iran sa dunia na miya kadakdakal ko mga bayi dan yan porga so kaya pakataya Allah. Mga bayi yang dipsesa bayam mga magingalan sa Muslim okay na daw sa sampayang yan magingalan sa Muslim na pelal ako ada mahramian magingalan sa Muslim abay na di maki manan yan na di maki pelolok o mga datuang na banyan mahram